Dum nyang kamoe muliakan, lôn tuan peuingat kaum mak dan kaum ayah bandum nyang ka hadir pada uroe nyoe. Geutanyoe teuingat keupada aneuk nyang ka hana lé, keupada linto geutanyoe, ureueng syiek geutanyoe, peurumoh geutanyoe nyang ka geukeubumikan pada teumpat nyoe. Yakinlah bahwa almarhum dan almarhumah nyoe bandum pada saat nyoe malaikat hana meutupat teumpat pareksa nyan. Peu kheueh geutanyoe bandum ka lheueh talewati siratal mustaqim? Kamoe ya malaikat hana meutupat. Bapak-bapak bèk lé beuseudeh bahwa almarhum dan almarhumah keuluwarga geutanyoe bandum nyang ka geukebumikan, boh disinoe, boh di teumpat nyang laén, nyang meuninggai pada saat tsunami, ureueng nyan bandum watèe dilét lé ie teutab bak babah, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Lôn yakin ureueng nyan bandum meuninggai dalam keuadaan seulamat iman. Jadi, ka jeuet piôh seudeh bèk lé, apalagi Nabi neupeusahan nyan meurupakan sumber peunyakét. Geutanyoe han geubi teulalu larot laju-laju dalam seudeh. Geutanyoe geuyue lé Rasulullah udeb dalam keuadaan bergembira dan beuleuh seunyum. "Wa tabassumuka fi wajhi akhika shadaqah." Senyumanmu pada saudaramu itu adalah sedekah. Mi dan ayah, kaum mak dan kaum ayah bandum nyang kamoe muliakan, gurèe-gurèe nyang kamoe hormati. Tanyoe bak nyoe ban lheueh tabaca doa bersama nyang geupimpin oleh gurèe geutanyoe Baba. Doa nyang geutanyoe bacakan, tameudoa bak Allah beugeupeutrok kepada almarhum dan almarhumah bandum. Amin. Dan Rasulullah